Kausat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo. Tugaw tayan. Dungdungwek kakausat ken gagayem ti pamati na imbag nga bigat kata kay amin. Iti daytoy nga aldaw to Domingo, adatayon iti may katalupulo ket maysa a Domingo iti kadaywan a tiyempo. Itamo tapo ti muding aldaw, aglipasan iti kunatayo bulan ti panagsanto Rosario, ken kunatay mo tapo ti daytoy nga Domingo, mapalpaligipan tayo iti pakabuklan iti amin, ken iti makagapo iti amin, ken ti kapatgan ti amin a paglintigan wenno paganurutan. Makita tay Apo nga ti maysa nga linteg na aramid ti maysa nga paganurutan ken na aramid gapuanan daytoy ket targagayen na ti panakaurnos. Tatno adda Apo iti urnos ken kuna tayo adda ti panang salaknib iti biag ti padatay a tao. Ti panawin na Apo Jesus dagiti Hudyo addaanda iti kunatayo nasurok nga innim nga gasot ken sangapulo ket tallo nga linteg. There are 613 laws. Kadagiti nga linteg ket adda iti dua gasot ken upat nga pulo nga walo, 248 nga linteg a masapul nga aramiden. Ken adamwet iti 365 laws nga masapul nga saan nga ramiden. When you kunati Apo, there are a lot of laws in which they have to be strictly followed even to the last letter of the law. Ket amutay Apo nga tinalatak nga pakabasbasulan ken kuna tayo pilpilawan ken kanayon da nga iso iti makagapo iti panagtumngar na ken na Apo Jesus ti panaglabsing na kano iti linteg iti panagin na wenno Sabat. May sa kadagiti Apo nga paglintigat ken dagiti panagugas ti ima sakbay ti mangan. Ken daduma pa nga pakainaigan iti linteg ti kinadalos. Makita tayo kasat ken gagayem nga iti Ebanghelyo nagsulod-sod ti maestro ti linteg ken kuana. Anya kaditi kang runaan kadagiti bilbilin. Ket sumungbat na Apo Jesus ket kunana daytoy ti kang runaan nga bilin. Denggem Israel, ti Apo a Dios tayo. Isulaeng ti Apo, ayatem ti Apo a Dios mo ti amin nga pusom, ti amin nga kararwam, ti amin nga panunot mo, ken ti amin nga pigsam. Ken ti may kadua a bilin, ket ayatem ti padam a tao kas ti bagim. Awanen ti bilin anang nangruna ngem dagitoy. Malabit nga panpanunutin tayo, anya garot iti serserbina, dagiti na duma-duma nga linteg ken paganurutan. Masapulat ta dagitoy. Ngem iti pa unam na daytoy nga mensahe kada tayo ket jay ti kapatgan nga when adda dagitoy nga paganurutan ken paglintigan tayo. Ti kapatgan ket kalpasan at the end of the day is the law of love should always prevail. And this is the charity that we have for one another should be the first of all, which is the most important.
And when we see the love of God and the love of neighbor as we love ourselves, these are the great important commandments that we have to live. Malapit nga sa king gagayem, daytoy ket palagip kada tayo. Nga pudno, nga dagiti paglintigan ken paganurutan. Adu dagiti paglintigan nga kuna tayo haan nga makatultulong no diket mang pagparigat ken mang padpadagsen ti biag ti pada tayo tao. Dagiti paglintigan ken paganurutan makita tayo apo nga daytoy ket haan nga panakitan-ok iti tao ken ti dignidad ti tao wenno panakadadael iti biag ti tao. Nga mangyariing garod kada tayo sat king gagayem iti napateg nga linteg nga on sa bali it is the law of love. Tilinteg kayat ti Dios ti kang runaan. Amen. Nga nintay kitain, daytoy ti sentro, ti pakabuklan, dagiti sursuro ni Apesus, ken daytoy iti kuna tayo, this would summarize all the teachings of Jesus. And this is the very central message of the Word and the Scriptures, which is the very love of God to us. And that in response of this, to this, is our love to Him also. Isorgavsat king gagayem, kasungbat tayo itayat tayo ti Dios, kuna nagarod, ayaten tayo ti Apo, iti amin a puso tayo, iti amin anakem tayo, iti amin a pigsa tayo, ken amin a kararwa tayo. Ket ayaten tay met ti pada tay a tao. Kas ayaten tay iti bukod tay abagi. Malabit daytoy nga ayat nga ibagbagan na Apo Jesus. Ket mangriing manin kada tayo, gapwanan ta ti panagayat tayo, ket agsusupadi, ti panagawat tayo, agsasabali. Isu nga iti panagayat tayo matlaeng, ket agduduma. But the love of God and the love that Jesus is telling to us today is a love that is all-embracing. A love that's not so exclusive but inclusive. A love that is willing to love even the unlovable, the unkind, the bad. Ayaten tayo ure dagiti kuna tayo mangpadpadakes, manggurgura, ken narigat nga ayaten. Kuna nagarod na Apo Jesus, may palpalagip kada tayo. Tarigagayan na nga iti panangidaton tayo. He desires mercy, not sacrifice. Kaya nasawi na po, awan serserbina ti panagsakripisyo, panangidaton tayo. Nawan mo't lang ti asi, ken ayat ti puso tayo. Ti may kadwa may basa ko na nagarot, awan serserbi ti daton, ken sakripisyom, no awan ti panagayat mo ti Dios ken ti pada matao. Amen? Kunana mo at ni San Juan, ulbod ti tao, amang kuna, ayaten na ti Dios, yam di namut gayam ayaten ti karuba na. Ulbod ti tao nga kunana, ayaten na po Dios, hanamot nga ayaten iti kabsat na. Ulbod ti tao nga kunkunan ay ayatek na po Dios. Ngayon mahaan mo't makita iti panagbiag ken aramid na.
Kakapsat ken gagayem, dayti man garod iti mangipalpalagip kada tayo. Nga malabit, nga narigat tayo nga awaten, gapuanan ta palpalubusan tay lata, nga agari, itirik na nakem tayo, ti panakaawat tayo, iti ayat, ited tayo ti padatay nga tao. Ngam iyawis manin na Jesus garod kada tayo. Daytoy nga ayat. Ayat nga si dadaan nga mangited para itibiyag na. Ti ayat nga makita tay Apo. Nga ayat nga si dadaan nga sakripisyo. Daytoy ti suro na Apo Jesus. Ti panagayat, ken panakatay, kadagiti kinabaging bubukod tayo. Ti panagayat tayo, apanangyedaton, ti bagbagi tayo, para ti pagsayatan ti daduma. Ti panagsakripisyo tayo, iti Diyos. Daytoy ti katanukan nga ayat, nga ibagbaga ni Apo Jesus kada tayo. Kalsat ken gagayem, malabit kun kuna tayo, kasla daytoy nga bilin na Apo Jesus. Ayaten tayo ti Dios, ti amin tayo. Ayaten tayo, iti karuba tayo. Kas ti panagayat tayo, iti pada tayo. Kas panagayat tayo, iti bagbagi tayo. Kalsat ken gagayem, maawis tayo manin garod, nga pudno, ngayon sa bali, tinakayaban tayo amin kit ayat ti Diyos. Ti makagapu iti amin kit ayat ti Diyos. Ti pagtungpalan tayo mitlaing kit ayat ti Diyos. Isugod kapsat ken gagayem. Sapay kumagarod, may palpalagip manen kada tayo. Iti pudno, akaipapanan, ti ayat, ti Diyos, ken ayat tayo ti padatay a tao, kasmet ti panagayat tayo, iti bagi tayo. Kapsat ken gagayem, iyawis manen garod ti Diyos kada tayo. Nga sapay kumagarod, nga iti puso tayo, ket adda iti ayat ti Diyos. Tatno kastaket agayat tayo met itipada tayo at tao. Mahirap po kapag ang ating pong puso, ang ating pong isipan, mahirap ang magmahal kapag hindi po tayo tunay na nagmamahal sa Diyos. Ang tunay na pagmamahal sa Diyos ay walang kwang sa kanyang puso ang galit, sama ng loob, ang pagiging, ang kayabangan, ang ugaling inggit, o kaya pagiging makasarili. And I think this is actually the reason why we cannot truly be loving, because there is so much hatred, and there's so much jealousy and envy, and there's so much pride and selfishness deep in our heart, and that we cannot truly be loving to one another. Isurgavsat kin gagayem, sapay kuma, ta bayabayan ken idaldala na tayo manen, daytoy nga bilin na po Dios. Ti panagayat tayo ken kuana. Iti amin nga puso nakem pigsa ken kararwa tayo. Kasintay mo't ayaten dagiti karuba tayo. Sapay kung magarot ta pudno ti panagayat tayo ti Dios. Ang makita iti aramid ken panagbiag tayo. Narigat iti agayat. No umuna,
hantay nga ayaten. Iti Dios ken iti bagbagi tayo. And this is the invitation for us on this Sunday to love God with all our heart, with all our soul, with all our mind, with all our strength, is in fact an invitation for us to love selflessly, to love beyond measure, to love without measure, and to love with a sense of sacrifice and self-giving. Totoo po, ang tunay na pag-ibig na handang magsakripisyo, mag-alay ng kanyang sarili, at magbigay ng kanyang sarili, ay totoong pagmamahal sa Diyos ng buong buo, ng buong pagmamahal, ng buong kalooban, ng buong kalakasan. And this is what we are being invited to do today. Again, ulbud ti tao, nga kunana ayaten na po Diyos, yem di namot ayaten ti karuba na, ti pada na nga tao, ken ti pamilya na. No ayaten tayo ti Diyos, ipakita tayo garod, itaramid ken biyag tayo. Amen.